So guys, welcome to Zilizo. Itu ami khan la bosti ase aro itu tu wedding place ase. So once again, welcome back to my channel. To aji to wedding la day ase to. To manu khan etia church loi ase hoile bi etia to moikhan bishi bhuk lagise etu karne wedding la spot te jai ase. To tate jai dikhabo. Let's go. To etu ase wedding la spot to. To bhitor te loi jabo. To apna nakoile bi etu to sob manu jani ase. Etu to wedding la spot ase. To yate hobole ase. Thik ase, thik ase. Etu to reception ase. Manu bohi kena ase. To tate bi olop jane dikhai dibi. To ekdam busy. Eman sundor para koi ase. Jai ase. Etu to bolai ase. Etu bi khali ekta ase de. Etu reception ase. To reception te boha manu khan bi apni dikhai dibo. Hi, kobi. Ena sundor ase na. Iman sundor, iman sundor dikhi ase. Hosa iman sundor dikhi ase. Hi, kobi na. Aro to etia chuti hoina ahi ase tahan na. To etu tu ami khan la bosti la ground ase aro etia tahan church pa chuti hoi kena yate wedding la spot te ase. To yate ahi kena wedding la spot te na photograph khan loi thaki na. So moi apni khan ke dikhai dibo de, mota aro maiki ke moi apni khan ke clear para dikhai dibo. So let's check it out.